Diversas. Antología poética a cuatro voces. El hambre salvada en la mesa servida. Un salario abusa de mi insistente espera. Esperanza que muere en una elegía frustrada, tan anunciada, y no llega. Defiendo con los dientes mi erizada piel, rezando soliloquios repetidos, por si algo se me olvida. Si se construye mujer, se va por las veredas, atrapa sus caderas, acaricia sus piernas, sus pechos se erizan, su boca se confunde entre gemidos. En ese instante se refleja a sí misma y retorna a la mirada en la que siempre se acepta. Respiros y cuerpos que se acoplan, ritmos de agua y marea, ritmos de río y curiara. Y allí estamos, tú y yo, en el centro de un lago tranquilo, sintiendo el golpe de agua en canoa, balanceando nuestros deseos. Extinguirse como la brisa apagada de los bosques naturales. En la lengua de las montañas secas crecen sombras taciturnas, ciegas de placeres luminosos. Solo los pájaros saben de dinosaurios y de nubes, alguna vez visibles. De golpe, suena como un tren de gases. Son los ojos difuntos de los apagados.
cantarte a ti puse al arpa todas las cuerdas de oro. Para cantarte a ti mi garganta recogió un ruiseñor. Para cantarte a ti mi Caracas he pedido al poeta que le ponga mi verso toda su inspiración. Y es que yo quiero tanto a mi Caracas que mientras viva no podré olvidar sus cerros, su techo rojo, su lindo cielo, las flores de mil colores de Galipán. Y es que yo quiero tanto a mi Caracas que solo pido a Dios cuando yo muera